Parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Cose salutas vin carei auscultantoi la Varsovia Esperanto redakcio la dec quinan de februaro 2022 cae hodiau tute aparte Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Maciej Jaskot cae Michał Łabenda. Comencevi audos actualajoin cae nia nun semaina scienza esplora temo quium ni dank schuldas al Michał estas iom pli amplexa cae rilatas al la malcovro de pola diplomato quiu localisis retrovis en la hodiaua Turchio, la serciatan de du iarcentoi urbon Tebasa. Nur antau quelcai tagoi finigis la februara sessio de la interlinguisticae studoi. En Poznano pregia trapaso inter alie vi audos en interparolo cun nia antau microfona gasto professorino Ilona Kutny. En la comenzo ni proponas actualajoin. La pola ministro por la exterlandaj aferoj, la nuna prezidanto de la organizaĵo por sekureco kaj kunlaboro en Eŭropo, estadante vizite en Moskvo, renkontiĝis marde matene kun la rusa ministro por la eksterlandaj aferoj Sergej Lavrov. Dum la gazetara konferenco ministro Rau substrekis, che la schlossila por li kiel la presidanto de la organizajo por se estas la stato de la Europa securezzo nun trovigianta en profunda criso. La organizo sub la pola gvido entreprenas ciain agadoin por antau malhelpi kai malaltigi la tension. En tiu contexto estis proponita iniciato de nova dialogo pri la Europa securezzo. Gi celas redukti la konfrontoriskon kaj firmigi securezzon kaj stabilezzon sur la tereno de la organizajo. La proponon ministro Lavrov taksis kiel interesan. La Suda Koreio signife grandigas siajn investaĵojn en Pollando. En la loko Vronki kreiĝas nova fabriko de Samsung, kaj la valoro de ĉiuj investaĵoj de la korea firmao egalos al 900 milionoj da zlotoj. Samsung havas en Pollando jam du fabrikojn, kies produktopovo grandiĝos. La nova investaĵo de Samsung premisas la jaran kreskon de produkto ebloj je 30% en la periodo 2022-2044. La funkcianta en Pollando fabrikoj de Samsung koncentriĝos ĉefe pri la hejm-uzaj akcesoraĵoj, fridujoj kaj lavmaŝinoj. Ankoraŭ en 2022 kreiĝos nova produkta stabla halego kun la surfaco de ĉirkaŭ 50.000 kvadrataj metroj. Parolas pola retradio en Esperanto. Ne atendita, bela novajo, venis en la limo de la scienza kaj diplomatia vivo. Robert Rokicki, la pola diplomato el l'ambasado en Ankaro, la cefurbo de Turchio, malkovis lokon, kie en la antikva epoko trovidis Tebasa. La urbo, kiun arkeologoj serĉis dum la lastaj du jarcentoj. Pri Tebasa scribis en la unua jarcento de nia erao en sia naturhistorio la romia sciencisto Plinio la Maljuna. Gi estis la comerza nodo ce la Toros Montaro en la hodiaua Turchio, granda, sed ne essenza. Tamen en la oca jarcento Tebasa farigis tre grava forticajo, ciam Bizanzai landoi trovigis sub la araba administrazio.
En 796 giai defendantoi batalis fervore contra la invadantoi, sed pro la aquamanco ili devis capitulacii, vencite de emiro Abdurrahman bin Abdalmalik. En 805 la urbo cun la castello estis renovigita fare de imperiestro Nikeforos la dua Focas. Giai muroi ne successis defendi gin contra califo Harun ar-Rashid, quiu conqueris Tebasan la sequaniaron. Tio estas la lasta fidinda informo pri ĉi tiu urbo. En la dekdua jarcento en la listo de aziaj episkopejoj troviĝas iu Tibasada, sed oni ne certis ĉu tiun lokon eblas identigi kun Tebasa. Multaj sciencistoj klopodis precize lokalizi la antikvan urbon, sed neniu proponita loko prenis en konsideron la tuton de la ekzistantaj karakterizaĵoj. Robert Rokicki en sia esplorado collectis ciuin informoin el la malnovai fontoi, cae aldonis al ili tian factoron, ciel la naturae condicioi besonatai por la funcciado de granda cae prospera urbo. Sekve li successis difini aron da taugai locoi visitinte ciuin electitain de si villagioin cae urbetoin. Li daurigas esploradon, sed ciel li mem confessis, tui post ciam li proximigis alla nuna villaggio Pinarcaia, li ricevis la senton che giuste citie estis Tebasa. Unue la antiqua Tebasa trovigis ce Toros Montaro. Sekve la urbo estis grava commerza centro lociginte ce la Vojkrucigio. Trie la grande urbo ne povis malaperi sen spure, devis resti calcai ruinoi, prilaboritai stonoi, eble aliai postlasajoi. Kvare la araboi conqueris la castello defendantoin apud la urbo, tial proxime devis existi almenau ruinoi de granda milita construajo. Kvine la granda urbo besonis por sia existo spacon cae aquon. Ciuine ci factoroine Pinarcaia plenumis interalie situante sur la altebenajo ce la declivoi de Toros Montaro. Circa o Pinarcaia etendigas camparo, abundas aquo fontoi. Nun la villaggio ne gravas en la turca transporta sistemo, sed la antiqua epoco citie pasis voioi inter la grandai urboi de Bizanzo, inclusive de Tars cae Coricos. La loca moscheo evidente estas tro granda por la locai besonoi, cae ne estis reconstruita. La construantoi usis do la iam existantan construajon, quio estis versaine cristana pregeio, quion confirmas locai racontoi cae legendoi. Gia grandezo cae diversai ornamajoi sur la enmasonitai stonoi credigas che povis temi pri episcopa resideio. Stonoi cun crucei ornamajoi, fragmentoi de columnoi cae aliai malnovai constru elementoi estas videblai en multai aliai domoi. Ceruinoi trovigas moderna villaggia tombeio, sed ce la cef vojo proxime de la villaggio estas la malnova tombeio cun multai tomboi fositai en rocoi. Apud la villaggio etendigas alt ebenaggio sur ciu gis nun estas videblai restajoi de grandei construajoi cae multa ceramica rubo. Circauis ilin iam dica muro ciu prescau tute cemalaperis. Versaine temis pri fortreso protectanta la regionon, ciu tamen ne havis propran aquafonton, cae povas esti che post longa siegio la defendantoi devis capitulaci pro la mort soifa risco. Sed existas crome iu aldona argumento, linguistica ebliginta identigi Tebasa con Pinarcaia. Gis la sesdeca iaroi della dudeca ercento, la nomo della villaggio estis Divas, cio, fonetike en la turca lingvo, multe similas alla nomo della antiqua Tebasa. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Thank you.
son joy foriris arabrupta realezzo portanza sflugilo in de viro je altezzo al venis vango frapo non mi attendis careson che non mi pascia sen zorgi pri adreso tem fluas ne ni shangi jazz crom sezonoi chatus for flugi meridigis liber del conoi tu paro gripas mi ciu tago estas samai ciu paro quizas mi envias gis malsano yeah. Camine serchas pendon, o wec comprenemon. No pare terra robo i vanas mi camia poemo su queras morto mia. Terminas la obsedo, si u cara mortas mi promon de via ridedo. Pri miela obesedo cantis Platano cae Carina, cae la canzono de venas en la compacta disco de Vinyl Cosmo Hip Hop Compilo, volumo 2. Vi audas la programon de la Esperanto Radio Varsovio. Appena finiris intensa laŭvica sesio, vintra sesio de la interlingvistikaj studoj en Poznano, ni ĝojas gastigi antaŭ nia mikrofono profesorinon Ilona Kutny. Eble la unua demando pro scivolemo. Ĉu la sesion partoprenis ĉiuj studentoj kiuj komencis en aŭtuno? No. Compreneble ne ciui, ciu ne tio estas bedaurinde normala proceso ancau ci aliai facoi che parto de ili malaperas, do ni havas eble ok studento in malpli ol ni havis antaue. Se tamen vi havis grandan grupon, granda grupo restis, do quelcen vortoin pri la trapaso de la nuna sesio, io mette mi havis la eblezon en rigardi, estis intensa, se tamen vi mem racconto al miei ascoltantoi. No, mi devas diri che tio estas la unua iaro, en tuta la unua gruppo, ce ciui ni iam applicas la virtualain metodoin por cursoi cae ancau por examenoi. La septembra sesio estis hibrida, cae tiam dudec homoi estis surloce, cae aliai dudec ce computiloi auscultis, rigardis cio ocasis. Poste niam havis du semain finain virtualain sesioin, cae la cutima februara sesio, cio gis nun ciam estis surloce, nun estis ancau rete farita. Cai ciel reto havas avantaggioin, cai ancau malavantaggioin, ancau tion ni spertis la bona afero, che miai studentoi qui venas el plei diversai landoi, cai el plurai extere Europai landoi, povas partopreni. Sed, compreneble, por ili estas iom problema, char ciam ni havas matene curson, iui en Brazilo ancorau dormas, cai eble ne ciui eltenis gis la fino de la curso, gis la sesa horo, char tiam iam en Cinio, Coreio estis post noctomezo. Sed shaine suffice multai homoi povis sekvi de mateno gis vespero niain cursoin, cae ancau la examenoin. Multe helpas cae tre efike Katalin Kovac, registrante ciuin ci, mi diru sesioin, connectante la studentoin cae la professoroin. Ciu tiui ci lekcioi estas ancau surbandigatei giuste tiel che tiui auscultantoi ciui estas en malsama tempozono, havas la eblecon ne povante au ne havante la forton cesti fisike poste rerigardi la lekcion. Yes, mi estas tre dankema al Katalin Kovac, kiu entreprenis la organizadon teknikan de niaj kursoj. Mi mem ne kapablintus tion fari. Ŝi jam faris mirindan laboron dum la septembra sesio, kiam solvis la problemon de hibrida kurso, kaj ŝi ne nur per Zoom montris registri la prelego, sed ancau samtempe filmis, cae el tiui pretigis la materialoin, tiui trovigas en edukadonet.
do oni uzas la servo in de edukado net la studoj havas sian propran lokon en la klarigejo kaj tie studentoj povas aliri al la filmitaj materialoj de la studoj kaj ankaŭ ili tie aŝutas siajn laboraĵojn, kiujn ni instruistoj povas poste elŝuti, rigardi, noti, ke ili tion faris, kaj krome ni aŝutas ankaŭ diversajn materialojn por ili. Do tio estas tre konvena platformo por tiu interkomunikado kaj ĉiu laŭ sia ritmo plenumas la taskojn. Tio estas tre grava aldono por tiuj kiuj ĝis nun almenaŭ kutimiĝis al tiu ĉi fizika okazigaĵo de la sesioj. Kaj bonege estas ke oni sciu ke la studentoj disponas pri la tuta materialo, do tiuj hordiferencoj efektive signifas, sed ne estas esencaj. Kaj ankaŭ estis nova sperto, ĉu ne ekzameni per la reto, sed mi povas diri, ke sufiĉe bone sukcesis, almenaŭ laŭ mia metodo mi havis du studobjektojn. Esperantan kulturon kaj ankaŭ komunikadon kaj tie mi ekzamenas en grupo. Kaj malgraŭ la grandaj distancoj interne tamen ni kune dum tiuj ekzamenaj periodoj bone priparolis certajn subtemojn de tiuj grandaj temoj kaj eĉ bone diskutis pri tio. Mi ekzamenas en kvarpersona grupo. Tio signifas, ke homoj povas kontribui eĉ al tiuj temoj, kiuj ne estas iliaj propraj dum la ekzameno, kaj estante pluraj spertaj esperantistoj en la grupo, tio ĉiam signifas bonan diskuton de la aferoj. Eble vi interesiĝas ankaŭ pri la novaj kursoj, ĉu ne? Kompreneble. En la dua semestro ni havas interlingvistikon. Eble iuj miras, ke kio estas tio, la interlingvistikaj studoj instruas interlingvistikon kaj diversajn aliajn aferojn. Do la nomo de la interlingvistikaj studoj baziĝas sur la vasta kompreno de interlingvistiko. Do pri la internacia komunikado, pri planlingvoj kaj kompreneble koncentracio. Centriĝas al la plej disvastiĝinta planlingvo Esperanto. Kaj interlingvistiko en malvasta senco signifas planlingvojn, do planlingvistikon, lingvoplanadon, kaj tio estas la tasko de Vera Barandowska Frank, kiu ekde la komenco instruas tiu studobjekton enkadre de la interlingvistikaj studoj dum du semestroj kaj fine de dudek de la jaro dudek aperis ŝia libro. Mi tre ĝojas, ke povis aperi la unua lernolibro de la interlingvistikaj studoj, kaj tio baziĝas sur dudekjara laboro en la interlingvistikaj studoj de Vera Barandowska Frank. Ŝi povis nun jam uzi tiun libron, kie materialoj jen estas kune kun taskoj kaj demandoj. Sed ĉifoje kontribuis ankaŭ Ida Stria, mia doktoriĝintino, kiu nun instruas en la Universitato de Varsovio, kaj ŝi doktoriĝis ĝuste pri interlingvistiko, do ŝi iom diskutigis la studentojn pri la temoj de interlingvistiko, pri interlingvo kaj entute lingvo. Ankaŭ Michael Faris, mia kolego en la Adam Mickiewicz Universitato, gvidis nun kurson pri ĝenerala lingvistiko, nome pri morfologio kaj sintakso. Li enkondukis la bazajn nociojn, kiujn iam povis uzi dum la kurso pri Esperanta gramatiko. Kiel kutime ni havas kvar studobjektojn en unu semestro, do krom interlingvistiko de Vera Barandowska Frank kaj morfologio kaj sintakso de Michael Faris, estis kurso pri Esperanta literaturo pri la dua periodo fare nia sperta Tomáš Mielik. Kaj la kvaran kurson mi mem plenumis, mi mem vidis pri Esperanta gramatiko uno, kie ni ĉefe traktis la problemojn de morfologio, do kiel difini morfemon en Esperanto, kiel ilin klasifiki, ĉu ekzistas radikkaraktero kaj similaj aferoj de morfologio estis prezentataj. Kaj nun en la sesio finiĝis, ĉu la sekva sesio
en septembro estos hibrida aŭ ĉu vi esperas ke jam ĉiuj povos fizike renkontiĝi en Poznano? Tiuj novaj eblecoj fakte ebligas al ni ke ni pli ofte renkontiĝu. Dum la pasintaj 22 jaroj renkontiĝoj ĉiam estis surloke kaj dufoje jare en septembro kaj februaro. Sed nun pro tiuj virtualaj eblecoj ni havas aldonajn renkontiĝojn semajnfinajn. Do ankaŭ nun la ĉefa kutima sesio okazis en februaro, pasintsemajna inter la kvina kaj la oka de februaro, sed krome ni havos semajnfinan sesion fine de marto kaj meze de majo, kaj tio ebligas pli da studenta partopreno kaj ankaŭ inviton de aliai gastoi, ciù ne, char per la virtuala eblezzo ni povus inviti ion por contribui per prelego al niai studoi. La septembra sessio lau plane ocaso surloke. Companeble la virusa situatio povas ion mal helpi, sed ni tre esperas che tiam uniam povas rencontigi surloke, cae tiam ni ciuin attendas citie en Poznano. En tiu ci periodo, anche via periodaggio, universitata donis la attenton al la studoi, al tio cion vi faras en la universitato. Fakte, mi havas nun grandain planoin por instali magistrain studoin. Char pri kio gis nun parolis, estas la tiel nomatai postdiplomai studoi, io sta scutima in Pollando Hungario set fakte ne en ciu lando mi spertis ke por kelkaj tio kaŭzas problemo en kaj miksas kun la magistraj studoj. La magistraj studoj estas scutima por studentoj en la studenta aĝo kiu surloke ĉi tie dum du jaroj studas diversajn aferojn kaj skribas diplomlaboraĵon kaj akiras se ĉio sukcesis magistran diplomon kaj miam de kelkaj jaroj fakte planas tion realigi, ja estas interesiĝo flanke de la Universitato en Zhejiang, Ĉinio. Ili havas laŭ niaj polaj kutimoj licenciajn studojn, do bakalaŭreajn studojn, do kvar jarojn da baza studado, kaj ili interesiĝus daŭrigi la en la tereno de esperantologio en devus aldoni kaj ili interesiĝas pri la daŭrigo en magistra nivelo. Tiam antaŭ du jaroj kaj duono subscribis iun kontrakton inter niaj universitatoj. Ĉu estas nun iuj progresoj? Jes, estas nun progresoj, nome ke nun jam estas klare kie ĝi povus esti startigita, nome kadre de la lingvistikaj studoj en nia universitato, en la moderna filologia fakultato de Adam Mickiewicz Universitato, kaj kiel specialigio en la magistra nivelo de la lingvistikaj studoj ni planas oferti interlingvistikon. La oficiala procedo startis, do jam forlasis nian fakultaton, sed oni devas ankoraŭ atendi, ke ĉiuj universitataj instancoj tion aprobu, kaj tiam ni povos efektive ekde la sekva studjaro startigi tiujn studojn, kaj tie ni atendas ĉinan grupon, sed ni atendas ankaŭ aliajn, ĉar tiuj studoj kompreneble estos malfermitaj por eksterlandanoj, kaj tiam mi fakte petas la helpon de esperantistoj en diversaj landoj, ke proponu tiujn magistrajn studojn al studentoj, al tiuj, kiuj estas en studenta aĝo kaj efektive volas ankoraŭ magistriĝi. Estas tiu specifa ebleco, kiu estus unika en la mondo, se ĝi startos, sed ni bezonos ankaŭ aliaj studentojn krom la ĉinaj. Tio estas tre interesa afero, mi credas do che esperantistaro la tuta comunumo engagigios por disconigi tiun ci eblecon, tiun ci ŝancon, sed pri tiu ci aspekto ni certe parolos kaj ni renkontiĝos antaŭ nia mikrofono la sekvan fojon. Koran dankon pro la renkontiĝo, pro tre elĉerpa informo e pri la ĵus pasinta sesio. Nun venas kelkaj tagoj por eta ripozo por la lekciantoj, por la studentoj kaj nu la laboro intense komenciĝos. Multan forton kaj optimismon por ke ĉio bone plenumiĝu. Ankoraŭfoje koran dankon pro nia
antaŭ mikrofona renkontiĝo. La interparolo con professorino Ilona Kutnym, la gvidantino della interlinguistica studoi c'è Adam Mickiewicz Universitato in Poznano finas nian mardan esperanto elsendon el Varsovio. Dankon pro la comune pasigita tempo, kaj ĝis la raŭdo, gesinjoroj.